Rambo, echa para allá, deja tu vaina. Ahora, mariconazo. Y mal hablado que se ha puesto. Rambo, suelta ese colín para yo no tener que... El nombre de Rambo es simbólico, tú lo coges en serio. Tú coges la cuerda más fácil que un aguilucho. Yo soy capitaleño. ¿Qué pasa ahí? Rambo aquí enojado porque yo le dije hijo de perro relajando. Y lo va a repetir. Que es un chiste. Lo va a repetir. Ma, este perro parece que era del Napo, Dios mío. La mamá de Rambo era de los Minas. Su santísimo, con razón. Y el papá era un chihuahua maeño. Ay, hermano, que son macheteros. Mamá huevo. Pero con razón lo regalan. A ese perro le una gilena purina.